días, mi nombre es Miriam Flores, vengo de Barquisimeto. Me estoy realizando acá un estudio de resonancia magnética, de cervical, y estoy muy agradecida enormemente con todo el personal de acá, de esta institución, de aquí del CAP, con la señora María y con la doctora Grey, que me atendieron muy bien, de verdad. Bendiciones para ellas y de verdad que esto siga así, fortaleciéndose cada día más para que sigan atendiendo a todos los pacientes que llegan aquí de escasos recursos. De verdad, muy agradecida.